Cuma biasa pemakaian-pemakaian al-ashab adalah, watée kheun ashab adalah ashabil wujuh. Ashabil wujuh bagi kita, bagi geutanyoe. Jadi, nyang po pendapat dari kaedah Syafi'i, bukan qaul. Jadi, Syafi'i sahib qauli kheun. Sahibul qaul. Ya, meunyoe sahibul qaul berarti pendapat nyang geupeuteubiet lé Syafi'i dari kaedah droe gobnyan. Gobnyan hana jicok kaedah ureuëng laén. Hana jicok kaedah Imam Malik, hana jicok kaedah saban hana peue-peue. Asai kaedah droe mantong gobnyan. Dalam arti, meunyoe apabila ashab gobnyan, ureuëng nyang pengikut Imam Syafi'i, nyang mengetahui kaedah Imam Syafi'i, bila hana pendapat Syafi'i ataupun na pendapat Syafi'i, tetapi menurut ijtihad gobnyan ka beda dengan pendapat Syafi'i, nyoe kheun ashab nyan ashabil wujuh bagi Syafi'i. Makna ashabil wujuh itu adalah orang yang mempunyai wujuh, orang yang mempunyai pendapat dengan kaedah Syafi'i. Gobnyan pengikut Syafi'i cit. Tapi geuikot kon bak pendapat, geuikot bak kaedah. Nyang keujeuet keu meunyoe taistilah lé geutanyoe, geutanyoe nyang mukallid nyoe taikot Syafi'i nyan adalah sebagai imam mujtahid, bukan sebagai nabi. Meunyoe taikot imam mujtahid lagée ikot nabi, nyoe peue nyang geupeugah gobnyan hana jeuet tatentang. Meunyoe nabi kan hana jeuet tatentang peue nyang geupeugah. Tapi meunyoe Imam Syafi'i jeuet beda ngon geutanyoe. Imam Syafi'i jeuet beda ngon geutanyoe. Geutanyoe toh, ngon geutanyoe nyang ikot Syafi'i, kon nyang taklid, nyang taklid paling mungkin beda. Hai jeuet cit, geutanyoe nyang taklid jeuet cit. Geutanyoe taklid bak pendapat ashab. Hana taikot pendapat Syafi'i. Jeuet. Bila tapeugah, umpama ikheun keu geutanyoe, peue cit mazhab Syafi'i, peue cit mazhab Syafi'i. Ha, gadoh peugah Samadiyah sagoe nyoe, peungambiah sabe jih. Syafi'i kan geupeugah hana trok pahala nyan. Ci kalon kitab, ci kalon kitab Syafi'i, pane trok pahala. Pahala Samadiyah. Nyang peugah troh pahala Samadiyah keu mazhab laén. Tapi peugah-peugah mantong ikot Syafi'i. Hana taturi pendapat Syafi'i, pendapat Syafi'i. Ya. Man jawaban sigoe jih nyang keu lagée nyan, tanyoe kamoe keu Syafi'i nyan kon nabi meuh. Keu Syafi'i nyan kamoe imam mujtahid, yaitu ikot pendapat nyang jiteubiet dari kaedah gobnyan. Walau droe geupeuteubiet, ataupun gob peuteubiet, ibarat po pabrik, Imam Syafi'i nyan po pabrik. Boh nyang top nyan droe geuh ataupun jak gob, nyang top padé gob keunan. Ya. Jadi nyan keu Syafi'iyah nyan. Ikot pendapat ureuëng laén nyang kon Syafi'i, nyang saban lagée, nyang meulalui kaedah Imam Syafi'i, nyan pun geutanyoe kheun Syafi'i, Syafi'iyah. Nyoe apabila peugah hana troh pahala baca Quran keu ureuëng meuninggai. Tapi beutateupeue lé geutanyoe, hana troh pahala baca Quran keu ureuëng meuninggai adalah Quran, pahala Quran nyang tabaca nyan. Nyan peureulée troh pahala teuma. Meunyoe Syafi'i memang hana troh. Hana geuakui, hai pahala geutanyoe baca, peue pasai troh keu gob. Ka hana mungken, raya tanyoe baca pane keu gob. Tetapi Syafi'i mengakui bila tameudoa pahala nyan beutroh keu ureuëng laén hana khilaf. Syafi'i lagée nyan mandum nyan. Bila tameudoa beutroh pahala keu ureuëng laén hana khilaf. Adak hana tabeuet pih jeuet cit, "Ya Allah Tuhanku, neubri pahala ureuëng beuet beutroh keudeh." Tameulakée, nyoe geuteurimong. Troh. Tapi hana tabeuet, neubri, "Ya Allah Tuhanku, beutroh pahala ureuëng beuet keu ureuëng laén." Meunyoe geuteurimong doa geutanyoe, tanyoe tabeuet tan. Troh cit. Pulang kan ditabeuet. Haba geuteurimong geuyue meudoa, lalah kan peue-peue nyang tameudoa. Peue-peue nyang tameudoa, geuyue meudoa. Jadi makna jih, sabab doa nyoe nyang hakikat droe peureulée adalah tabeuet kan. Peudeuh droe teuh hamba Allah nyang Maha Kaya, kon troh peue nyang tapeureulée. Meunyoe keu doa sebenarnya kon peureulée beutroh keu peue nyang tapeureulée. Nyang keujeuet geutanyoe watée ka sakét ka untông, peue sabab? Karena jalan untuk tameudoa. Sabab meunyoe tameudoa beupuléh. Meuhana sakét, tapi tameudoa beupuléh kan? Nah, tameudoa, "Ya Allah, Tuhanku puléh." Kan ka peureulée beupuléh kan? Peureulée tanyoe untuk tapeuleumah droe, teuleumah kepada Allah. Ini kan pahala doa. Masalah beupuléh, hana beupuléh, nyan urusan droe. Ha, jadi watèe geutanyoe meudoa neubri Allah puléh-puléh, hana puléh, saba sit tanyoe, geupeupuléh saban. Sabab pakon? Sabab urusan peupuléh, urusan Tuhan. Urusan doa, urusan geutanyoe. Jadi tanyoe kana pahala meudoa, kana pahala meudoa walau hana puléh. Nyang keu. Jadi kembali kepada zat ashab bunoe, meunyoe ashab meukeusud geutanyoe bersamaan dalam ikut termasuk taklid, nyan sebagian pembesar. Ya, juga sebagai pembesar-pembesar, pembesar-pembesar pengikut Syafi'i. Mana pembesar na ureueng nyang carông, kon ureueng nyang rayeuk, ha? Ureueng nyang malém-malém. Ha, tapi meunyoe mana ashab, ina ashab Syafi'i, yaitu ashabil wujuh bagi geutanyoe Imam Syafi'i, bak sabe-sabe Nawawi, sabe Nawawi, Syafi'i kan? Rafi'i, Nawawi, nyan kan ashab-ashab nyan sabe. Ha, nyan jeuet tapeugah makna sebahagian besar pengarangan. Ha, jadi meunoe, sungguh geupeulé lé ashab-ashab geutanyoe. Ha, nyan kheun Nawawi. Kheun Qalyubi, Qalyubi ka laén. Qalyubi meukeusud ashab geutanyoe kon ashab teutak-teutak geutanyoe, tetapi ashab-ashab nyang rayeuk daripada ureueng nyang ikot Syafi'i. Tapi nyang meukeusud deungon ikot Syafi'i sinan termasuk taklid.